Awa moodi an. Wonoowo on moodi an, jomboowo lan on. Mi ɗoftanto mo, mi yiɗay mo, mi hiɗanay mo, mi teddinay mo, mi multay mo, mi jeejay mo, mi jeejanay mo, mi teddinay mawɓe makko ɓen, mi teddinay kala wonɗo ɓaawo makko. Ɓay ko si a yiɗii goɗɗo, a hiɗinii wonɓe ɓen ɓaawo makko, si wona giggol. Kono si a yiɗii goɗɗo, a wikkike wonɓe ɓen ɓaawo makko, ɗun haray wonaa giggol. Ɗun ɗon haray ko jomboyoowo lan on, ko on mi haalani on phrase d'amour ɗon. Naa de hedditiiɓe ɓen. O nani. Onon kadi, fayda on heɓay opportunité ji buy yahugol à travers les pays étrangers, woɓɓe yaha Afrique ga, woɓɓe yaha Europe. Jooni non, en anndi kadi acteur ɓe buy yaha Europe ɗo, ɓe heɓa contrat ji, ɓe yaha ton, ɓe, voilà, ɓe suuɗo ton quoi, ɓe suuɗo naɓuɓe ɓe ɓen. C'est que ɓe salisa image culture o. Ɗum marra kadi ko yewta ɓen ɗon. Ah, si goɗɗo woni haa yehi suuɗike, ɗon haray alaa oti ko yewta. Parce que déjà ko ɓen ɗon suuɗi ɗon haray an a tanƴinaaki hannde kadi yahugol. Si goɗɗo yehi suuɗike, haray no gasa ko waɗiri kon cause on no ton, a waawataa jugugol goɗɗo tout d'un seul coup kadi inna e kaari yehi suuɗike, a anndaa ko ɗum o suuɗani, a anndaa motif ji ɗin. Ɗum ɗon on min mi waawataa jugugol ɗum ɗon. Mais kadi mo Alla arsiki wo tawi yahay, ɗum ɗon on o yahay. So tawi Alla arsiki ma yehi, hiɗa waawi artugol, haray ko yaa artu. Parce que ɗa anndi confiance on ko ɗon ɗumannoto heɓoto. Sa yehi a suuɗike haray wo hedditiiɓe waawataa yahugol hannde kadi. Mais sa yehi a arti, haray a waɗi, a walli kadi hedditiiɓe ɓen no yaara. An non mi tanƴini sa heɓi ɗo contrat a yehi ton a suuɗotaako. Mi suuɗotaako. No gasa. Gasa non ka sa yehi ton hay ko foti. On sait jamais. Ok. Confiance alaa. Ok, ɗo kadi no waawi, ok, y a pas de problème. Ɓe ɗimmooɓe ma kadi, acteur ɓe ɓen, anndaaɓe ɓen ni quoi. Ko ɗum marɗa ko waajoɗaa ɓe? E côté honɗum? Côté, voilà, fii no cinéma o yaara. Anndi buy kadi si heɓi ni ɗum a célèbre, woni célèbre seeɗa ara e lan ni. Si heɓi célébrité no waɗde kala, anndi ɓe ara e piiwoy koye fof no newanii ɓe. Donc ɓe naata e piiji ɗin, ko ɓe ɗaanoro e nder mum. Voilà. O d'abord taw o affaire célébrité ɗum ko haa seeɗa. Star yaagal ɗum ko haa seeɗa. Buy hari ari woni star, mais hannde innde maɓɓe hara accama haalegol, woɓɓe yeggitaama. Donc piiji ɗin ko tan. Tan ko kellanaɗaa ɗon, ko ɗon duwaɗaa amugol, ko ɗon duwaɗaa kadi wattande hiila. Na fow innata kaari, kaari hara ɓe hiɗu ma. Woɓɓe hara yiɗaama. Mais si a waɗi attention, a waɗi doyi, a anndi hiɗuɓe ma ɓen, a anndi no jogorɗaa hiɗuɓe ma ɓen e ɓe yiɗaa ma ɓen. Ñande goo hay si tawii a alaa e golle ɗen, ɓen na yee kaari kan hari ko nii wayirnoo, ko nii wayi, a heɓataa innde bonde. Min haray miɗo waajii hedditiiɓe ɓen fow, kala wonɗo waɗde o star yaagal, haray yo ɗuytu. Par exemple, ara inna mi tiroɗen photo ma, jonna numéro ma, ma kaari ɗa weɗala wikko yimɓe ɓen, parce que woɓɓe, mais façon on fow no woodi. Hara yo waɗu doy hoore mum, piiji ɗin ko haa seeɗa, luttata, alaa ko ari e luttude ka aduna ɗo. Ok. Jooni non mi faala a waɗan men ɗo phrase amoureuse quoi. Hara phrase on ko fii amour. Eyi, waɗana men mo ɗo pulaar kadi haa moƴƴa. Awa on phrase on mi anndaa. Ah ouais, ko c'est une phrase. C'est pas difficile ka. Oh. On ko min nata. Min phrase an amoureuse on. E seeɗa ni tun ko min hoccude. Gasi hoccu seeɗa. Menen ko men rasta. Seeɗa, non, seeɗa yonay, seeɗa yonay, seeɗa yonay. Oh. Giggol. Giggol ko muñal e yurmeende e wakkilaare. Si a yiɗii goɗɗo, a muññike, a munnike, a wakkilike, a annday guu giggol ngol. Mais si a yiɗii goɗɗo, a waɗii bewre, a waɗii yawre, a waɗii hollitaare, giggol ngol luttataa. Haray c'est un peu ça. Ok, on est vers la fin. Jooni, anndi buy kadi no yi'ude ma, ɗa mari fanɓe buy, en fait. Woɓɓe kadi non, hiɗa anndi ɓe, ɗa waawi jouer ɗo rôle, ɓe juge ma à travers ce rôle, to rôle là. Voilà, jooni ko honɗum marɗa ko yewta ɓen ɗon fof kadi. Anndi ɓay hara na on tigi ndaaru kadi, si rôle ji ɗi wonɗa jouer ɗin ka nder film, na non tigi on tigi wayi kadi mi tanƴini. Voilà, donc woɓɓe non jugirte non kadi, ko honɗum marɗa ko yewta ɓen ɗon? E haray ko yo ɓe accu jugirgol men film ji ɗin. Déjà mi joué ɗo film neyɓiraali non. E ko mi woni siina goreejo an, ko menen fijidi, ko menen janɗidi, woni haa moodi makko jombi lan. Ɓay o heɓaali ɓiɗɗo, moodi makko o proposé moodi makko jomban. Fii no suroroo ka dewgal makko. Ɓay on jombi lan, mi naati, mi woni pire ennemi makko. Mi wikkoo mo, mi heɓi, mi ati min mi heɓi. Mi wikkoo mo, mi waɗa piiji ɗin fow. Buy añuno lan, adda critique ji, mettinana lan, yenna lan. Mais à la fin, ɓay tawi a watta bonki haa inna alhamdulillahi rabbil alamina. Tawi ko min sakkitorta, ko min feetata ka sakkitore, ɓe faamuno kadi. Donc, ta gooto hiw goɗɗo no joue film, jugera non yimɓe ɓen. Haray mo bee ko rôle woni joude, ko goɗɗum wonɗa interprétude. Ta gooto jogitoro men non, haray hay gooto wa'aa non. Mo bee no mari e vraie vie mum on, mo bee no mari no comportement mum on, hay gooto wa'aa no scénario wa'i non. Woɓɓe haray no moƴƴi e scénario, mais dans la vraie vie haray hiɓe boni. Woɓɓe kadi haray no boni ka scénario, mais dans la vraie vie haray hiɓe moƴƴi. Donc haray min kala jogitoriiɗo lan ɗum ɗon on genre ɗon, min nay ta gooto jogitoro men non. Parce que gooto wa'aa wano men wonno, no woni non hiirde men ka télé. C'est un peu ça. Ok. La dernière question. Jooni ko no marɗaa kadi ko yewta famɓe maa ɓen? Ma projet ji kadi ko maranɗaa ɓe fii weltingol ɓe kadi? Donc ɗoo nii nii meɗen mari projet ji buy, ɓay ɗoo nii meɗen arno fii mariage, mais men tawi courant no woodi, meɗen préparde piiji buy. E ɓe abonaaki ɓen ka page ji amen, yo yaw abono Diva Mimi ka YouTube, Diva Mimi ka page Tunturun Info, donc ɓe waawi yaade ɓe abono ɗon. E projet ji buy no arde yeeso. Wata détailgol fow ɗo. Ok. Ah, c'est bon, maintenant mi weltanike ma haray ko hewtuɗaa ɗo, ko ɓeytanɗaa jama on seeɗa, mi tañini kadi haray yimɓe ɓen faami. Musidɓe, haray ɗe wonduno e Diva Mimi, haray o anndini en seeɗa e piiji ko lanndiɗen mo ɗo, ko mi tañini kadi buy faami. Haray on salminaama bee ka wontiri.